So guys, nabuang naman na ano yung character ko guys. So malulod tayo naman. Nawala na! Okay, ito naman yung isa. Oh, nahulog yung babae. Oh, bye! Babae ko na tuloy. Nahulog kaya. Bear Canada. Ano? Hindi kita maintindihan, putjail. Kaya mo yan, be. Kaya mo yan, oo. Hey, muntik ka na mahulog, guys. Guys, ano nangyari? Guys, may apoy. Kasi may fog, guys, eh. Dali na, boy. Dali na. Uy! Dali na, boy. Dali na. Uy! Kita nyo yun, guys? No, my baby girl is gone. My baby girl is gone. I have changed. Oh! Wow, Snaker. Di pa ako! Play. Oh my gosh, dali na Hop, hop, hop. Dali na, kaya mo na yan. Kaya mo yan, kaya mo yan. Kaya mo yan. Oo, kaya mo yan. Guys. Oh, guys, nawala.